Hello guys, tuni hin inam sung uva thu kithang tah khat, mi tampi kinelna thu khat ina sei ding u ahin. Hiche chu ihi ahile, na ngai leu chun na het diu ahitai. Hello, tuni hi ka nampite henga thil khat ka sei nom in. Ipi dinga Nu Chinkholam thu i Reverend ho, i Pastor hovin asei le ama jeh a amaho idem dem u ham? Amahovin adihlou het chu, lhagao lama iche khelpi diu het chu, amahon eiseipeh lou leu, amahon eilamhil lou leu, kon eilamhil diu ham na? Ipi hile, amaho hi demthangna nei pou tin, ahil khel hil kha amahon mo kipoh tauvin ti, ajeh chu amaho hi Pathen thaonu ahi jeh in jana pe u tin. Chuchu ka sei nom in, amonga keiman jong thil khat ka ga sei kit nom in. Ka sei nom chu hi ahile, Pathen hi kei gensah dan a tahsa lang thu in ha kisah lel ponte, eiho i lhagao sochat dingin bou tahsa langa damna di maiman kihasah lel ponte. I lhagao sochat ding bou joh hin kisa lel intin gel khoh chu inte ti keima ngaidan ahin. Ati ngai hile bana ka sei nom kit chu hile, i Pathen u, i melmateu langsanga thatgam dinga kigotna, eiho langa pang dinga kigodana hi asei jiu hi kei jong hiche, ka gel them thei pon, ole ka gel khel ham la ka he pon, ajeh chu i melmateu khu houlou Hindu hi in, eiho Christian hiuvin. Pathen in kei ga gel dan in vang, gal le tol a chu ga sei dinga chu athi tamtam ho chu anop mati ding ahin, ating le athi lhom lhom chu, hatna chang jo ji ahin, ating ahile gal sung sese a chu na, akichai teng ahile chun, teng ahile mi chu aha thi val teng ahile chun, ahat lang ho langa ki surrender kibol jiuva teng le mi hatha ho chu hatna ti ding dan ham khat a um ahin, ka ga gel ahile, hiche a hi ka ga vet na ahile, i melmateu khu Hindu hin abonchauva eiho Christian ti hitauvin, Pathen in hinkho lang sanga vang hi eiho joh hi thi dinga eidei uvin te kati hi, ajeh chu eiho a chu i lhagao u chu ama kom che ding ta chu, ama kom jot ding ta, i melmateu khu ga vet na ahile, amaho hi chu damun jot ding, Satan langa che ding hiuvin. Hiche jeh a semsa tate jeh hiuvin, i nau hi. Ama hi bang che ding hin ase, kai lang kai na neilou ding ahin. Hiche jeh a hi gal le tol um teng ahile Pathen eiho langa langkai te tuna, teng ahile sungnu langa sei ho bang chu lang hi ti ahile lai, vah ding ti le vah chet jeng e kiti ho bang sei va, mo ding mo sa sa jong chu ka gel thei pon, ajeh chu Matthew langa jong asei in, ninung lang teng le ka mina kilep ma thil kidang bol jong hung tam ding ahi akiti in ahi. Ahivanga chu, Timothy thot 2 bung 3 chang 5 na ahi, Pathen ngaisah lhem a thilbol thei tha nom jong hung tam ding chu kiti tho chu. Ahivanga chu Pathen thilbol thei tha nong chu jat tamtah amin tua eiho seipa hi. Ati ahile, sei bang uva chu, ko puru te ham khat in amanchah diu aseipeh u gamtin ho aga hi, hi gel ahile. Pathen in athet pen chu thilha te ahin, jeh a ho thil ho jong mi chom phatah tah aum uvin ahivanga ipi jeh a amaho dinga van kot kikha ham tile Lucifer chila akidoupi pa Satan, alaltouna chu pa chilhah ahi jeh uvin amani hi kigal a kigal jeng in jeh chun angailut anam mite panpina a, amaho nam mite panpina chu amelmapa chilhah ho aga manchah ding vang chu ka gel thei himhim pon. Ka sei khel ahile eingaidam tauvin tin. Abana hi ka sei nom kit chu hi ahile, Matthew a jong chu i vet na le Matthew bung 5 chang 45 na a chu i sim kit na ahile, ijeh inem tile aman migilou le mipha chunga anisa asosah, ana gel in chule michonpha le michonse chunga jong go jusah gel in ahi kiti ahi. I ga vet na ahile, tua kidoupi teu khu chonse mong mong ti diu ahin amaho hi. Ajeh chu Bible in Timothy a, amite a ding ngaito lou chu tahsan lou sang chonse joh ahi ti dan khu, tahsan lou ho chonse pen a gel ahin na. Bible a imu tauvin michonpha le michonse chunga anisa asosah gel e, go jong jusah gel e kiti. Tua hi asemsa ho na, ana hi kibang chetna. Kibang chetna eivet u ahin. Ama hin ti ho ahi, thil neocha chu ho jeh ahi, state khat le state khat kidou jong hilou, Israel te banga leiset pumpi kingap ding tabanga, galpi um jong hilou. Jeh a Pathen tah hi hung kilah lah ding ho la langkai tet tuna hung nei diu vang hi tahsan aumpon, kasei khel le Pathen le mipin eingaidam intin, hiche ho hi Ibol bol uva ijui jui leu inampiu hi iche khelpi diu ham, Pathen lunghanna kitoh kha ham ti kagel le kati jeh in ahi. Amavang kalungthim jeh a chu kong kahin sei ahin, ajeh chu eiho lamkai ho hi, eiho dinga eiho lamkai ho hi inu ipa ahin, eiho dinga nam mite dinga Christian namte dinga amaho hi isah louna tabang kampau jong inei sau sau jeh uva hi nommo kasa lheh jengin. Ajeh chu Pathen thaonu uvin, Pathen thaonu kiti chu jabol ngai in ahi. Abol khel leu amahon pap kipoh tauvinte, David jong Pathen thaonu ahin, ama jong achonset jeh in pap nasatah a aumin, kum 3 lha 3 tia ateppi uvin, ama jong tichun gal nasatah a aumin, kilhen atin, ama jong cha chun achonsetna chu ngaidam akithum banga chu Pathen in tabanga gotna achapa toh kidouva tia chu achapa jong khon khon a it pen Absalom ahoi pen, leng melhoi pen a kithang achapa jong achan lo ahin. Amaho pa chu kikah a gal a um a. Hiti chu ahin Pathen in adih louva le amaho mo akoi pouvinte, asei khel chon khel uma le pap poh diu ahi jeh chun eiho hin tihin mo dem dem pou tin Pathen thaonu ho chunga hi mo dem thang poute kati nom e. Ajeh chu Samaria numeinu le Pakai Jesu kihouna jong aseiyin, tua hi Pathen houna ding chu Jerusalem jong hilou, chulai mun jong hilou, tia hi lungsung hi Pathen chu mun jouse a tu khanga hou thei ahitan, tua hi Nu Chinkholam thu khun amaho kikhopna mun le la mi ga kou ji ho khu gel a le chu ho le le ji a jong khun kalung a op kai in na. Ahivanga kei vang hi, amaho chu adih mong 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 kati dih poi, dih jong la dih mai thei hi, ache dan thil che dan ho khu. Kei jong chun ginmona kaga nei thim ahin, ajeh chu tahsa, amaho khun damna jong hi tahsa, ahinkho lang tahsa damna lang ha kisah lelpi pi lheh uvin chong chu ngai nante mihem hin, in vang Pathen in adei pen chu hile eiho mihem tahsan chate, chate dinga adei pen chu lhagao damna, lhagao sochat ding ti pa hi agel khoh pen ahin. Hijeh a chun i pastor ho, i reverend hovin thu eiseipeh ho jong hi geldau pon tin kikhol utin, amaho jong hi mo dem dem pou hite ti chu kasei nom ahin. Kasei khel, kasei val um ahile vang chu Pathen le mipi nei ngaidam un lang, kingaidam to mai tau hite. Chan chu ahi, tuni kana sei nom chu. Achaina ding kati jing vang, kasei hai khat aum jingin, chu chu hi ahile, hin sei ing kating. Hiche a chu, hiche ni chu le mi tamtah in, Pakai, na mina thu kasei lou ham, na mina thil kidang kabol lou ham, thilha jong kanodoh lou ham, ati ding hin ting le. Hivangin aman donbut in, Jesun donbutna asei ding ahi, kiti in Matthew a khu. Keiman nangho kahe pouve, vo chonse bolte ho kakoma konin chedoh uvin ati ding ahi, tia hung kisei in agel ahile, chihthei ngai mama in thil hi mo tahsan san thei hipon, khol jep ngai in, hijeh a hi ho lamkai ho, i pastor Reverend hovin jong akhol uva, ahol uva. Amaho jong kelngoi ching ahinauva mipite chekhel ding chu adeilou jeh uva chu eiseipeh u hin tin, gelse pou tin. Ati ngai le bana igalmi teu jong chu eiho, eiha kibol leu, eihon ijo ding u, eiha kibol lou leu, inop ding u hijeng in, hiche a jong hi Pathen hi, eiho chi, state sunga boi neocha cha jeh in kisa lunggim ponte, eiho langa langkai thet tun in, nin thil bol ponte ti chu kasei nom in, Israel te khu abol asei nom le asei thei hin tabanga hi eiho lah a pan lah nom banga. Chulanga chu lai hung thi ding hi tile thi chet ding ati uvin chu banga chu abol thei hin Israel te khu hile vannoi min avet khat, vannoi kingapna khat jong hitan. Chuti a chu amaho jeng jong tu chung hama se toh kiboi uva hin, eiho lang, eiho bang bang a hin ti lom lom hin, lai hung thi ding gam tina san Pathen aseipeh pouve. Chu hi vetna ahile vang chun, tu chunga eiho nam sunga thil hung lhung hi, Pathen a kon dihtah hi ding vang hi, tahsan aha um tapon, kha tahsan be tapon, Satan kichepna thil ho kichepna dingin kagingmo tan, ken jong hijeh hin, kasei khel kasei val ma ahile, Pathen le mipin eingaidam uvin lang, Pathen jong eingaidam hen lang. Ahi chu kalungthim jeh a kasei ahin, kaginmo jeh a. Ajeh chu keiman kahin sei lona pen tah ahi chu thu hi lamkai hon asei jeh uva lamkai ho jong ho, eiho jong ho va dem thang le le jong YouTube jong comment dunga um ho hi kadeilou ahin. Tua kei thusei jong hi neina dem kit diu jong kahe in, Nu Chinkho lam tahsan ho sese chun nei ha dem a nei dem kit diu hin. Nei dem nom jongle nei dem tauvin kho kasa poi ken. Thutah chu kaphondoh le teng ahile, min ei dem dim, min ei seiset ho kho kasa tapoi jeh a chu kahin bol ahi. Keima hi maipha vetna mi support deina mana thusei lasa thilbol kahi pon. Hiding chu kon ei dem hen lang kon ei vo di jongle kasei di, kasei jeng hi jeh a chu. Che hi kahin sei ahin. Ipi hile chan chu hitante, kasei khel kasei val ma hijongle Pathen in ei ngaidam mai ten, kakipah e, keima phat man chan chu hitai.